Ebi n'ebindi byagambirwe omu rukiiko rwa boona nari gyete AGM ahabwa Millennium Sacco 2012 orwashutama omu rurembo rwa Mbarara omu Oxford. Fredrick Tumwine Chairman Board yayanjurira ba memba ebi Sacco yakozire n'ebi bahikireho. Omu savings, omwaka gwanguha nitutekinga record tukahereruka twine 6 billion, hati 2022 tuhererukire twine 9.5 billion. Loan portfolio ninga loans abantu okutukozesa loan hati itwe amagoba mingi tugaiha omu loans. By the end of 2021 tukaba twine 11 billion Kwonka 2022 erikuhwa tukaba twine 15.8 billion omu loans. 2021 tukakora amagoba ga 2 billion kwonka 2022 tukozire amagoba ga 2.48 billion. Sacco yareeta abashomesa ab'omutaano abaruga omu Sacco zitari zimwe na zimwe na munonga ezi ezaakozire gye omuri eya Wazalendo eyasiima emikorere ya Millennium Sacco. I'm very excited about the figures, I don't know how you are doing it, I will tell you our story in the military how it is done but for people who are not military if you can do it the way you have done it given time you will even do it I think greater than Wazalendo Sacco if possible I don't know. Nibaraganisa ngu nitwija kugumizamu tukwataniise turikutwara omurimo ogu omu maisho. In any case, naitwe titurikuganyirwa. Za Sacco ningashi tushwijumire record za Sacco twashanga ngu record zaabo bazi preparingire aha mutindo ogu twaba nitu expectinga. Ayongyera obu niteekateeka Nabwo neeza kweyongyera eruga ahari kare 3.8 eze ahari 4.6. Omureeberezi wa Nkore wa kataano, The Right Rev Dokita Fred Sheldon Mwesigwa kandi Patron wa Millennium Sacco yaasiima akakiiko ka Board Management ahabw'ebirungi ebi abahikizeho baashara keeki nk'akamanyiso k'okwongyera kusiima Mukama Ruhanga ahabw'okuhitsya emyaka ikumi barikuheereza abanya-Uganda. Waguramu shares zaawe tihaine orikubinga, tihaine orikubinga. Aa kasita nakigamba publicly noyenda kwija kukikora baryihayo recording yangye bagire ngu Bishop akagira ngu tihaine oribinga omuntu owaguzire shares ze. Yaashaba abandi Bakristaayo n'abandi beebembezi b'amadiini okubeegaitaho ekirooto n'okuhinduka bank. Sacco y'abantu boona kandi nituteera omuranga. Abantu boona baije bataahemu. Mukiine omugisha gw'okuguramu shares. Tihariho banka ei orikubaasa kuzamu ngu waaguramu emigabo ngu baakwikirize. Hati n'obuheereza tububahikize haihi, twine branches munaana. Eki nituza kwiguraho hati ninga shi eyigwire kwonka ei tutakaloncingire eri Ntinda na Kawa stage. Ekintu kihango eki batukoreire nibakugira ngu ogure sheya. Hati iwe ogura sheya otarikumanya eki ogyendereire. Kwonka aha muheru gw'omwaka okiba oine sheya zaawe ikumi. Oshanga kandi bakutereireho emitwaro ikumi ngu seya zikozire amagoba. Hati ogaruka obagana aha seya ezi obaire oteireyo. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon ah'omuri Mbarara.